Hetna Belap Kuki channel Thusoh Lahkhom ngai ho zo se na bon uni khopha tunin zong van noi mun chung chuma kon Thusoh Lahkhom hu anangai khom kit ta hote Doni August ni sim nga ni khwa Thusoh Lahkhom ho Thunlam Asia gambung sunga galpi hung so do te ding kin cha na ni ko ki be chana asan jina to ki matin United States President Joe Biden in Iran in phula na hi achi ha pi te loading le gamkai sunga buina azam kaisa akho ase sa loading ata sandan ana phung do in hi Iran hin Hezbollah military commander Thusoh Hamas political chief haniya chu Israel ten ki zama athanaw phula te ding a ki gel ha na anei naw chunga Iran supreme leader Khamenei in asopaiten Israel abulu theina ding over phalna zo anapi anahitar Alangkhan West Asia gamkai sunga buina hi hungkai si theding demna umjing tolhan in United States Central Command CENTCOM Chief General Michael Kurilla in gamkai sunga anachun lutan hi Thei chu thilso document na Pentagon in gamkai sunga hi fighter squadron ho tolu dingle galsa konglen aircraft carrier ho West Asia region sunga koiding apon do na ananei hi ta san ta thulut ki mudung zuisin US CENTCOM Chief General Kurilla hin Gulf kam ho atia vilna anei ding chule Jordan le Israel zong a building a hi Thulut in asay bena Kurilla hin hichi gamkai sunga a building hi Israel Hezbollah ki kai ki buina anasu masanga umsa ahin hinla hitabanga galdin mun ahung so to lana kholzin hi gamkai sunga achi sa April ni simsom na thumni ho a collection gamhon Israel anahu naw banga ke thempi gamho ki ka mobilize building a pankhom ding atu uchu a hi akiti hechi thua hi Jordan in panna sata ala ding ta sarahi na chunga achi sa April ni simsom na thumni ho Iran in Israel rocket le drone tampi anabulu na chunga zong Jordan in Iran rocket le drone ho intercept anabol a chule agam sung van chunga Israel le United States ten Iran take rocket ho akap na theina ding over ga satlen ho phalna anapi over hiti ja achu Iran te rocket le drone atam zo chu Israel mun alhun masang a anaka ba zo u anahi August ni simli ni khon Hamas ten Israel te abulu naw asu hat be naw khat in Israel gamgi lama rocket tampi anaka phakit un ahi Israel Iron Dome system in rocket hocho anaka phakit e akiti rocket hocho Lebanon lama kon Hezbollah ten anaka kit u ahi Israel military achi sani khosung inzom Syrian gamsunga Hezbollah gargu bol ho gasat len ho mangcha anasu mangdan u anapong uvin hichi Israel te abulu na chu Hezbollah ten Israel gamsung lampe zong buluna ane uwa chule military installation ho se hello adang ho jingzong abulu job thading over Iran in anasezo chakhatna abol u anahi Hezbollah military commander Thusoh Hamas political chief haniya kithazo wapat Hezbollah ten Israel abulu naw hata asu hat na ding over Iran in athop ahi Achi sa July ni simsom ni lathum ni khochun India dinga ki thang atnata ITR temperate LC4 damra tya ki he akun Defense Research and Development Organization DRDO ten asim do two ballistic missile defense system phase 2 chu lolhinte in anapatip tawin ahi patip na achun melmate ballistic missile tabang chechum tui chung tui noi mun ho apan sa weapon system in detect abola anaka la ahi hechi phase 2 trial chu lamzo sia agut na zo si dei bagta alol hindan officer son anaphung do ovin ahi hechi anti ballistic missile system hin kilometer sanga chanlam laing phathei misar ho zo se aven do the hin bana phat sia India to ke thim to lo na nei jing China zon na sata galman cha lama akhat to na le amachar jing to lhana India adinga ki vel le don bu na ding lol hinata khat chu ahi lol hinna chunga Indian Defense Minister Rajna Singh in DRDO team ho hatin apa cha na anapong inahi August ni simtum ni khoa Zhang Haolun Haukip Secretary Information and Publicity Kuki in P Manipur Mina press release kilhado in asain achun Manipur State Government in Siloita press ki same susi ding thu akam hin ke nahi hata in lunglei lo na thu apong un demna sangta abol kup un hi hichi hi Kuki zomi pi ho chunga Manipur State Chief Minister Biren Singlam kain state sponsored ethnic cleansing campaign na bol dai khoplo na panla na hi ati
Kuki zo mi pi ho chuka tha chimina su mang so ke ding lungel le thil tu pi pen a nei-u ki Belap na khat hin iti lai hi zong le ki vai hom na tum Kuki zo hon amu taka uwa buin hi jing ding a hi tin a sei be in hi hichi seloi tha le ki sim na to meiti ho ki sam kai na im cha pon Manipur state sarkar nui a khazong a hi lo thu a sei in a hi Kuki zo ho chen na gam sunga thunei na im cha nei lo thu a sei in aze chu phai jam sunga ko na hutum a Kuki zo ho anadal do u ahitai ati chule ei ki su mang na ding a meite mi kilo ho to pangkho sarkar hidan u sei in tul tha na hoi sita aina bol kom uwa tu ni chana zong in lo asu sa am thailo a ei koi u hi ti chule Kuki MP chandil in Manipur Chief Minister in Assembly a siloi tha lei chunga anathu seina chunga hatin demnele don butna ban nei chan an nei jun I ham ta hi chi siloi tha le hi su si su mang dinga gutna hong ki nei le tin la ha tho a ki ting di hi cha chum Manipur state government in themona zo se ki po ding a hi ati Achi sa August ni simni 2024 ni khochun Churchampul Phelzol tungno perle kang popia kon Kuki zo mar MLA somhon kang vai Churchampul district nga 9 Assam Rifles le kang popi district nga 22 Assam Rifles wa kila ado god dailo na in Union Home Minister Amit Sa Lekha na tan ovin hi hichi Home Minister akoma ki thot lekha chun langnai si nei na nei lo Assam Rifles ho Manipur state government su min sit na ahol uhi thildi lo sim thu hi ati Assam Rifles on state government in pampitum anai lo bangta a gamgi chinapan ala azi uwa kina anahi ko asilo hi ati hitabang din mun lai ta Assam Rifle Battalion hola ado a CRPF ya sa ading kitli hi thildang zi ahipon meitei hon Kuki ho tha chim in ading to ugon hi ati MLA ho lekha in asai ben achun Kuki le meitei gamgi a Assam Rifles a hi poimota hi amho amzia alang tu a kibuluna hi tang hi ati hichizi chun 9 Assam Rifle le 22 Assam Rifles so alo thelo wala do ading ahita zongle Assam Rifles Battalion dang a khial de in na zong and the ball ovin hi chule Kuki Women Organization for Human Rights kohor in Kuki te chen namun a Assam Rifles la do CRPF koiding pha asa lo naw thu na pung ovin hi kohor in asai na achun government in ko committee thilngi Assam pia thingha ga ho kamching ngai ha na ne lo hin khala khat thanei na ki ba na ko asa lo na khat hi ati August ni simni 2024 zan pungi vela de umlauta molnom kusunga TH German Kuki CNC Kuki National Front Military Council kilam tinna changa Kuki MP Manipur Kim Kuki National Organization KON le Kuki Civil Organizations Churchampul KC KCA KW kohor KKL General Headquarter KSO CC Prohon demna thu anapong ovin hi Kuki National Organization KNO in Hamlal Alliance TH German Kuki CAS Kuki Army kilam tinna a sangta demna apon na ban a gamnan nam ho na dinga panasata ala khat pacha ta sanga hitya chang phat chom na ding ana kitang themo achan thu apong in hi chule KNO na se ben achun pathelung sin in German Kuki chu ana so cha in hilla wangsin ta in ama venga pangpa akitong kha in bang phatam ta in damono ahitai ati KNO Thusoh in se ben achun hitabanga chatlo ho ahong ki pi lunova khe hil na ho athu a se chamding ahi ati hilla aki sei hina sa lova kha ule nungle sitna hung ding ho thiusi bor hon mo akipo ding ahi ati Kuki CSO Churchampul in demna thu anaso do anawa chun galator nei lai ta eile ki ka hi han pamlanga kon nung hei lo ja thilhung ki bol ta zongle Kuki CSO hon akidei pon iti hi zongle ki pomthei pon te ati chule KCSO joint statement na se ben achun hitabang dei lo le thet ta ho hi tu nung tu ban le koiman anung bol ta lo divin zong timna anabol ovin hi chule KCSO in tipna abol na achun gamlen nam ngai lu na le Kuki society damna ding in lungnuk mona lunghei lo na hi to khoma athu zo asai khoma su dam ding in timna abol in hi Thusoh takeman in kiloi khomna chom khonjong alung kim lo naw le phamo asa naw thupon ananei zun Kuki MP General Secretary Kaikhau Kangte akon demna thupon August ni sim thumni kho akiso do in nampi gal lam kai kha chunga de lo ta kibuluna chunga hin Kuki MP Manipur in demna sangpen ahong ki bol in hi
Manipur State Government to ki thua mai heiten tha chimi dinga ga latula e bol kumsi ova nampi in gan theina chungnung I tho jingla ewa e hole e ho ka hi tabang the ta thil ke bol hi nampi dinga bangse ta hi in gamlo go vembe ne dinga hangsan ta pangjing galam kai khat chunga hi tabang lumput nei om kha hi nama ding in ha sanalen ta hi hitol hangchun nampi ganla ton zia nama dinga ibol thei chen ibol jingla ewa ku ki zo chapa chanu phabmin Kuki nampi le aso pi ngai lu na be hil a ama chang phat chom na dinga ga mi to ki khut zop na nei informal thisana so pi ho thina ding la mat na ding in palazing au mi ti tho ki za in phamok aksal he in hi hazai chun Kuki zo cha te he tabang a gala tola nampi saile ma pang nam man tha na dinga panla jing hon gang ta inga ding ovin Kuki mp thupi ang ke bol in koi tabang kim thupi na asa lowa galmi te to ki khop zom jing ham sung boina ding apan la ki ma do le kim le Kuki zo mi pi na chung thu khauta a ki sei ding ki ngai dam lo ding a hi ati Indigenous Tribal Leaders Forum ITLF kon condemnation in pu German thading a kibuluna chunga hatin phamosa na demna anezun ama hi nampi ding a to do tam ta nei mi pi te gamlogu hu a hina chunga demna na sata anei na bana ke thim to lo na hi ke ho to a sei khom ding a hin thagum so ki ti hen imacha suhlep na hi poi ati dunia ding in Thusoh hi chan in akichai tai Thusoh tha imu ki ka ovin na bon mang phale chebe